semua kebet marilah pandang Tuhan balas sorga. Sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, Sang Raja. Siarkan di gunung, di bukit dan di mana jua. Hai, siarkan di gunung. Apa ini? Dari tadi saya suruh kau kan? Lapar saya ini dari tadi nih. Cepat sedikit kau. Apalagi kau tunggu-tunggu itu. Kau Iyalah. Sorry. Apa? Lambat ini sebab. Kau tahu saya kerja pernah toh. Lepas itu tunggu-tunggu dari tadi lagi. Sorry. Saya Apa ada yang anak membuat nih. tampar kau sendal. Cepat sedikit kau. Oke. Kau ini. Dari mana? April. Kau datang sini Jewit. Kau datang ya. Aku mabuk di malam. Ya. Oke. Hey bro. Mai. Rumah kau kosong kan di malam, Mai? Oh. Bangam lah itu. Boleh kasih tidur sana itu di malam. Boleh banget. Susah bah di rumah, Mai. Beliau. Macam itu kucing sama itu anjing. Ari mau bagadu. Ada lagi ke situ. Kita beli lagi kurang, Mai ini. Ya sudah. Susah tuh.
ransom captive Israel that mourns in lonely exile here until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Disperse the gloomy clouds of night, and its dark shadows put to flight. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O come thou Key of David, come and open wide our heavenly home. Make safe the way that leads on high, and close the path to misery. Shall come to thee.
Hail, thou that art highly favored, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou shalt conceive and bring forth a son. And thou shalt call his name Jesus. He shall be great, and shall be called the Son of the Highest. And of his kingdom there shall be no end. How shall this be, seeing that I know not a man? The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the Highest shall overshadow thee. Therefore, also that holy child, which shall be born of thee, shall be called the Son of God. Behold, the handmaid of the Lord. Be it unto me according to thy word. Gemuruh malak nyanyi, Raja damai datang, membawa hidup yang kekal selama-lamanya. Jemaat pada saat ini kita berdiri dan menyanyikan lagu Natal, menyambut Raja kita pada pagi ini. Amin, haleluya. Nyanyikan bersama. Membawa hidup yang kekal selama-lama. Sekali lagi, gemuruh. Gemuruh malak nyanyi, Raja damai datang, membawa hidup yang kekal selama-lamanya. Oh, beri kemuliaan bagi Tuhan. Beri kemuliaan yang dahsyat bagi Tuhan. Beri kemuliaan bagi Yesus. Amen, amen, haleluya, haleluya. Kamu sudah, semua jemaat sudah siap untuk menyambut Raja kita pada pagi ini? Siap untuk menyambut Yesus pada pagi ini. Haleluya, haleluya. Oh, mari kita bertepuk tangan menari buat Yesus, karena Dia layak dirayakan pada pagi ini. Suara kita, dengarlah, malah kami bernyanyi dalam malaikat di syurga, memberi kemuliaan bagi Yesus. Selamat atas bumi, anak Allah lahirlah. Sekalian bangsa baik bersuka, ikut nyanyian di syurga. Yesuslah anak Allah yang lahir di Betlehem. Dengarlah malah penyanyi, mulia bagi Al-Masih.
bersorak dengan surga, menaikkan pujian bagi Yesus Tuhan Raja. Nyanyikan haleluya, sorakan haleluya, nebus kita datang. Terima kasih Yesus, haleluya, kemuliaan bagi Dia. Bersorak dengan surga, menaikkan pujian bagi Yesus Tuhan Raja. Nyanyikan haleluya, terus kita telah datang. Nyanyikan haleluya, jemaat kenaikan suara, kemuliaan bagi Dia. Sorakan haleluya, haleluya, penebus kita telah datang. Nyanyikan haleluya, kemuliaan bagi Dia. Bersorak dengan surga, menaikkan pujian bagi Yesus Tuhan Raja. Nyanyikan haleluya, sorakan haleluya. Kita datang, soraklah, nyanyikan haleluya, kemuliaan bagi Dia. Bersorak dengan surga, menaikkan pujian. Bersorak dengan surga, menaikkan pujian. Bersorak dengan surga, kami menaikkan lagi bersorak. Bersorak dengan surga, menaikkan pujian bagi Yesus Tuhan Raja. Nyanyikan haleluya. Beri kemuliaan bagi Tuhan, beri kemuliaan bagi Yesus. Yesus, Yesus, Yesus. Haleluya, haleluya. Oh Tuhan, kami sembah dan puji Engkau pada saat pagi ini. Amen, haleluya. Nyanyikan, hai mari berhimpun dan bersukaria, Yesus lahir di Betlehem. Yang maha mulia turunlah ke dunia, Yesus lahir di Betlehem. Dia telah lahir. Hey! Sembah puji, tinggikannya, agungkannya, Yesus Tuhan. Tepuk tangan, bersoraklah, puji Dia, Yesus Tuhan. Kami memuji-Mu, hai mari
kemuliaan pada Tuhan. Sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, Yesus Raja. Sekali lagi. Sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, Yesus Raja. Dalam hati katakan Sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia, Yesus Raja. Sembah puji, tinggikan Dia, agungkan Dia, sayangkan Tuhan, tepuk tangan, bersoraklah, puji Dia, Yesus Tuhan. Sembah puji, tinggikan Dia, agungkan Dia, Yesus Tuhan, tepuk tangan, bersoraklah, puji Dia, Yesus Tuhan. Puji Dia, Yesus Tuhan. Puji Dia, Yesus Tuhan. Oh, berikan sembah, berikan pujian bagi Yesus. Oh, kita berikan kemuliaan bagi Raja kita pada pagi ini. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Sembah dan puji Dia. Sembah dan puji Kau Yesus. Malaikat menampakkan diri pada gembala domba. Sesungguhnya jangan takut, sebab aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Yesus Kristus di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu. Kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan.
namanya. penasihat ajaib dalam kehidupan kita. Dialah Allah berkasih, Bapa yang kekal, Raja damai dalam hidup kita. Raja damai, oh, namanya Yesus, Yesus, nama yang indah. Nasihat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Semua manusia pujilah dan sembah Dia. Glory bagi Dia.
merespon kami pada pagi ini ya Tuhan. Kami datang dan memuji menyembah Kau. Pujilah dan sembah Dia. Glory, kami berikan glory bagimu. Dia. Haleluya. Merry Christmas. Christmas lagi. Christmas memperingatkan kita sudah tiba masa kita mau get serious with God. Kerana Christmas menandakan betapa serius Tuhan dengan hidup kamu dan hidup saya. Ada amin? It's time to get serious with God again. Kenapa pada waktu malam kita dapat lihat bulan dengan jelas? Dengan tiada awannya kita dapat lihat bulan dengan jelas. Bulan tidak seperti matahari. Sebab bulan tidak memancarkan cahaya. Dia cuma reflect. Dia memancarkan cahaya daripada cahaya matahari. Sehingga bulan menjadi bulan atau planet yang kedua terang di langit selepas matahari. Kedua terang selepas matahari. Dan dia jauh 100,000 kali lebih terang daripada bintang yang terang di langit. Jadi itu adalah bulan. Begitulah dengan terang Yesus yang memancarkan kepada kita supaya hidup kita tertuju, membawa yang lain tertuju ke cahaya Yesus. Yaitu terang dunia. Pada hari ini, pagi ini, saya ingin kongsikan satu petikan yang cukup bermakna dalam buku Yohanes bab 1, 4-14. John, Yohanes bab 1, 4-14. Ayat 4. Firman Tuhan berkata begini, hidup ada dalamnya, dan hidup itu cahaya manusia. Dan cahaya itu bersinar dalam kegelapan, dan kegelapan tidak menguasai dia. Ayat 4 saja, 4, 5 ya. Hidup itu ada dalamnya. Nya itu merujuk kepada Yesus. Dan hidup itu cahaya manusia, bermaksud Yesus cahaya manusia. Ya. Dan cahaya itu yaitu Yesus bersinar dalam kegelapan, dan kegelapan tidak menguasainya, tidak menguasai Yesus. Jadi saudara-saudara seiman, firman Tuhan menggunakan cahaya sebagai simbol apabila dia menerangkan tentang Yesus. Yesus cahaya.
Kenapa cahaya? Kenapa bukan benda-benda yang lain? Tetapi Yesus adalah cahaya manusia. Firman ini bukan setakat memberitahu kita tentang Yesus itu sebagai simbol cahaya, bukan. Tapi itu menunjukkan satu fenomena bahawa hanya cahaya Yesus yang dapat menguasai kegelapan. Kata saudara saya seiman, firman ini mengingatkan kita bahawa kita ni manusia hidup dalam kegelapan. Dan kegelapan itu berdiri di atas dosa. Dalam Alkitab, kegelapan itu senantiasa memang pun merujuk kepada dosa ataupun dunia yang telah jatuh. The fallen world. Sin. Itu adalah kegelapan kita. Jadi dengan kegelapan yang ada pada kita, kita selalu mau ingkar. Dan kita lihat pun itu satu cerita yang ada pada video hari ini. Itu cuma lakonan sahaja. Kita mau ingkar, kita mau berdosa, kita mau lawan, kita menjadi jahat dan sesat. Kerana kegelapan yang ada dalam kita. Tahu tak, budak kecil pun tidak perlu kita sebagai bapa mama untuk mengajar dia bagaimana berbohong. Dia tetap pandai juga. Di sebalik muka yang comel, di sebalik muka yang kacat dan cantik, ada juga kegelapan yang kita tidak lihat. Kegelapan itu tetap ada dalam manusia. Namun, saudara saya seiman dan kawan-kawan yang saya kasihi, kegelapan, kita semua tidak suka kegelapan. Seperti sini suka mati karen pada waktu malam. Saya tidak suka. Saya tidak suka. Tup black out waktu malam, jam 11 malam. Apa kita cari? Kalau yang sudah tertidur, sudah tidurlah. Kalau yang masih terbangun, terjaga itu, cepat-cepat cari lampu spare. Ataupun torchlight, lampu solo. Untuk memberikan sedikit sedikit cahaya, sedikit terang dalam bilik tidur kita. Jadi saudara saya seiman, tiada apapun yang kita boleh lakukan. Kerana tidak apapun yang boleh mengatasi kegelapan melainkan cahaya. Seperti sini pernah terperangkap dalam lift. Saya pernah. Lift yang di luar itu saya satu kali. Saya masih ingat apabila saya terperangkap dalam lift. Semua gelap. Semua keadaan gelap. Jari tidak saya nampak. Sebab terlalu gelap. Saat itulah adalah saat yang saya perlu menjerit untuk pertolongan. Saya tidak boleh buat apa-apa. Cuba buka, tidak dapat. Tekan apapun, mana itu butang, terlalu gelap. Kita perlu, saat genting itulah kita perlu seseorang yang boleh datang dan buka lift dari luar untuk saya keluar dari lift tersebut. Jadi saudara saya seiman, pada hari ini sebenarnya ramai hidup terperangkap dalam lift yang lain. Lift kegelapan, lift depresi, lift kehampaan, lift apa lagi? Pornografi, lift pergaduhan dan pelbagai lift kegelapan yang manusia seringkali terperangkap dalam lift tersebut. Dan mereka ini perlu seorang yang datang dari luar untuk membebaskan mereka daripada lift kegelapan tersebut. Jadi saudara seiman, lihatlah penulis Mazmur dalam bab 18 ayat 28.
Mazmur 18 ayat 28, Engkau ya Tuhan akan menyalakan lampuku Tuhan. Allahku akan menerangi kegelapanku. Pada masa penulis Mazmur menulis firman ini, masa itu mana ada lampu jalan seperti yang kita ada. Setiap kali mereka perlu menggembala berjalan, mereka perlu lampu apa tu? Untuk perjalanan mereka. Khasnya waktu malam. Jadi penulis Mazmur ini mereka sedar, ya Tuhan, Engkaulah yang menyalakan lampuku. Maksud apa? Tuhan, Engkau yang membekalkan saya minyak untuk memberi lampu, minyak untuk menyalakan lampuku, supaya saya boleh mencari rezeki hidup saya. Jadi penulis Mazmur dia mereka sedar, Allahku akan menerangi kegelapanku. Saudara-saudara seiman, firman ini sangat penting kerana dia memperingatkan kita bahawa langkah pertama untuk menguasai kegelapan adalah untuk menyalakan lampu. Satu bilik yang kotor tidak dapat dibersihkan dalam keadaan gelap. Kita tidak dapat membuat ulang kaji pada waktu malam apabila tidak ada lampu. Tidak dapat. So the first solution, langkah jalan penyelesaian pertama adalah untuk menyalakan lampu. Seperti yang dikatakan oleh penulis Mazmur ini. Ya Tuhan, saya mau nyalakan lampuku. Saudara-saudara seiman, untuk segala isu atau masalah mungkin kita masih dan sedang hadapi pada hari ini. Langkah pertama adalah nyalakan cahaya Yesus. Ya Tuhanku, Engkau menerangi kegelapanku. Jadi saudara saya seiman, nyalakan lampu Yesus dalam hidup kita. Ada amin? Nyalakan lampu Yesus dalam hidup kita. Jangan biarkan lampu ini switch off. Kita sedar sebagai umat Tuhan bahawa kesudahan sudah pun pasti dan jelas kerana cahayalah yang menguasai kegelapan. Cahaya Yesus yang dapat menguasai kegelapan kita sebagai manusia. Kesudahan itu jelas dan pasti. Saya seiman apabila cahaya Yesus datang kepada kita, kata apa berlaku? Hati kita menjadi hati yang sudi dan mau mentaati kerana penghormatan dan kasih Yesus kepada kita. Tapi hati kita tidak menjadi hati yang perlu mentaati kerana hukuman dan penghakiman. Ada dua perbezaan yang sangat ketara. Hati yang mau mentaati dan hati yang perlu mentaati. Perbezaannya cukup ketara. Saya seiman kegelapan manusia. Christmas mengingatkan kita kegelapan dunia, kegelapan manusia. Dan sebab itu, poin kedua, kita perlu memahami kesaksian hidup. Lihat ayat 6 sampai 13 dan buku Yohanes bab 1 juga. Allah mengutus seorang bernama Yohanes. Dia datang untuk memberikan kesaksian tentang cahaya itu supaya semua orang akan percaya melalui dia. Dia sendiri bukanlah cahaya itu, dia datang untuk memberikan kesaksian tentangnya. Itulah cahaya benar yang menerangi setiap manusia sedang mendatangi dunia.
Ya. Sangat interesting. Tuhan mengutuskan Yohanes untuk bersaksi tentang Yesus. Padahal Yesus boleh terus datang ke dunia. Hei kawan-kawan, saya ni Yesus Kristus, juru selamat untuk hidup kita semua. Tetapi Tuhan mengutus Yohanes untuk memperkenalkan Yesus supaya orang boleh percaya dengan Yesus terlebih dahulu sebelum pelayanan Yesus. Jadi saudara saya seiman, boleh saya kata begini, musim Christmas atau bukan, di tempat kerja kita, di rumah kita, di sekolah kita, di kampus kita, kita perlu Yohanes. Ada amin? Kita perlu Yohanes. Kitalah Yohanes pada hari ini. Kitalah Yohanes pada tahun 2023. 2024 kita juga adalah Yohanes. Ada amin? Kita adalah Yohanes at all time. Saya seiman sebab kawan kita atau orang di sekeliling kita, mereka memerlukan cahaya atau terang Yesus supaya mereka boleh lihat kepada siapa Yesus kita. Yohanes sangat-sangat berkomitmen untuk menjadi saksi yang hidup. Dia bersaksi, malah hingga hembus yang terakhir, Yohanes terus bersaksi. Sebab dia memahami dua sebab yang sangat-sangat ketara. Lihat ayat 10 sehingga ayat 11. Dia, Yesus, berada di dunia. Yohanes, dia faham. Yohanes mengerti. Dia berada di dunia dan dunia telah dicipta melaluinya. Namun, kita baca bersama-sama, manusia di dunia tidak mengenal dia. Sebab pertama, Yohanes faham. Sebab kedua, ayat 11. Dia datang kepada miliknya sendiri, tetapi sama-sama miliknya tidak menerima dia. Yohanes sedar dunia tidak mengenal dia. Kedua, sebab dunia tidak mengenal dia, mungkin manusia terlalu sibuk ataupun hidup mereka terlalu mencukupi. Mereka tidak mengenal Yesus. Dan kerana mereka tidak mengenal Yesus, mana boleh mereka menerima Yesus. Dan kalau kita lihat ayat 12 dan 13, namun demikian dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka menerimanya dan percaya dalam namanya. 13, kelahiran mereka bukan melalui darah keturunan tetapi kehendak manusia atau kemahuan seorang lelaki, tetapi kerana perbuatan Allah. Dunia tidak mengenal Yesus, dunia tidak menerima Yesus, maka mereka tidak diberi hak untuk menjadi anak-anak kepada Yesus, kepada Tuhan. Dan Yohanes mengerti dua sebab ini. Dan kalau kita mengerti sebab-sebab ini, sudah pun kita menjadi sangat serius untuk bersaksi tentang cahaya Yesus ini. Bayangkan anak kita tidak mengenal Yesus. Bayangkan anak kita tidak menerima Yesus. Dan kita menyambut Christmas, kita memahami apakah perayaan Paskah, kita sedar apakah kepentingan doa. Namun anak-anak kita tidak mengenal Yesus,
tidak menerima dia dan tidak diberi hak untuk menjadi anak kepada Tuhan. Bayangkan itu berlaku. Sudah tentu saudara-saudara seiman, kita menjadi serius untuk menjadi kesaksian hidup supaya dunia akan mengenal Yesus terlebih dahulu sebelum mereka boleh menerima dia. Kata saudara seiman, menjadi kesaksian hidup, bagaimana kita mengongsi kesaksian kita? Kau tahu saudara seiman kawan yang saya kasihi, biasanya kesaksian kita kurang lengkap. Sebab kita letak titik nota terlalu awal. Terlalu awal. Oh, puji Tuhan, gaji saya naik 10%. Full stop, puji Tuhan. Full stop. Oh, grade mata pelajaran saya A+. Puji Tuhan, full stop. Oh, anak saya yang sekarang sudah sehat sudah, puji Tuhan, full stop. Kesaksian begini kurang lengkap lah. Sebab kesaksian ini tidak membawa si pendengar itu tertuju kepada cahaya Yesus. Jadi satu kesaksian yang lengkap adalah kita mensesarkan itu titik nota ke belakang. Sejauh mana yang kita boleh dan mungkin. Oh, saya menerima gaji tambahan bulan ini. Wow. Bulan ini saya dapat memberikan persepuluhan ataupun pemberian syukur saya kepada Tuhan. Lebih lagi 5%. Sebab gaji saya naik 10%, saya memberi lagi 5% tambahan kepada Tuhan. Puji Tuhan, full stop. Wow. Bila orang dengar kesaksian begitu, wow, berkat Tuhan, puji Tuhan. Wow, ini adalah respon Yohanes terhadap berkat-berkat yang Tuhan atau pekerjaan Tuhan yang dia lakukan dalam Yohanes ini. Jadi dengan itu si pendengar kata, oh, okey. Lain kali apabila Tuhan memberkati pekerjaan saya, memberikan saya promosi tempat kerja saya mau juga mengikut teladan kamu ini. Saya juga mau ikut kesaksian hidup ini, Yohanes, untuk respon seterusnya kepada Tuhan kita. Dan saudara-saudara seiman, ini adalah contoh kesaksian yang lebih lengkap. Dengan nota tidak disimpan terlalu awal, simpan di belakang sedikit demi Tuhan kita. Jadi saudara-saudara seiman, kesaksian hidup kita menjadi powerful, menjadi berkuasa apabila cara hidup kita, nilai dan prinsip hidup kita berjalan bersama-sama dengan praktis, dengan amalan hidup kita. Kesaksian kita begini menjadi bukan setakat lengkap, tetapi berkuasa. Kata saudara-saudara seiman, saya tahu ramai di sini, termasuk saya juga, kita suka beli barang di Shopee, Lazada, apa lagi? Saya pun tahu, yang Taobao, TikTok pun ada, Facebook, macam-macam. Kita suka beli barang online, senang. Keluar pintu pun tidak perlu, tekan dapat barang. Tapi kita adalah pengguna yang cermat dan bijak. Kita pilih itu produk, add into cart. Wah, cart 1, cart 2, cart 3. Benda yang sama. Kita buat review. Ini 5 bintang, 3 bintang, tidak mau. 2 bintang, tidak mau. Okey, 5 bintang ini. Kita cek tu review dia. Wah, bagus. Produk ini. Wah, seller ini cepat respon untuk segala pertanyaan. Wah, lagi banyak review, lagi kita yakin dan confirm beli terus. Shopee, online shopping. Saudara-saudara seiman, sedarkah kamu dan saya adalah review dunia baca tentang Yesus kita? Ada amin? Kamulah
sayalah review 5 bintang, 4 bintang, 3 bintang untuk Yesus kita. Dan seramai atau sebanyak review yang dunia boleh baca tentang Yesus kita, mana mereka tidak mau menerima, meletakkan kepercayaan pada Tuhan kita. Amin. 5 bintang review tentang Yesus. 5 bintang, 5 bintang, 5 bintang, 5 bintang, 5 bintang. Memang pun confirm mau beli produk Yesus ini. Confirm mau baca Alkitab ini. Confirm mau doa terhadap Yesus kita, cahaya manusia. Saudara-saudara seiman. Selepas, kenapa kita memperkenalkan dunia kepada Yesus atau Yesus kepada dunia? Selepas kita membantu orang lain mengenal Yesus, kita mengajak mereka untuk menerima Yesus. Bagaimana kita boleh membantu dunia menerima Yesus? 2 langkah yang cukup ringkas. Lihatlah itu firman buku Roma bab 10 ayat 9. Ingat ini firman. Langkah-langkah yang cukup ringkas untuk menerima Yesus. Dan dia berkata begini, jika kamu akui dengan mulutmu bahwa Yesus ialah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkannya daripada kematian, kamu akan diselamatkan. Pertama, akuilah dengan mulut bahwa Yesus adalah Tuhan. Kedua, hati ya, percaya dalam hatimu bahwa Allah telah dibangkitkan daripada kematian, maka kamu akan diselamatkan. Jadi ini adalah langkah-langkah seseorang menerima Yesus ke dalam hidup dia. Lihat, firman Tuhan tidak berkata, jika kamu menghadiri kebaktian. Tidak ya. Jika kamu memberi persepuluhan. Tidak juga ya. Jika kamu berdoa kepada Tuhan. Tidak juga. Jika kamu akui dengan mulutmu, Yesus ialah Tuhan. Dan percaya dalam hatimu bahwa Yesus dibangkitkan daripada kematian, maka kamu akan diselamatkan. Jadi saudara-saudara seiman, sejauh manakah kamu dan saya adalah Yohanes di tempat kita berada. Kamu adalah Yohanes 2023 Desember ini. Kamu adalah Yohanes 2024 tidak lama dari hari ini. Ada amin? Amin. Kegelapan manusia, kesaksian yang hidup. Kegelapan manusia ini membawa kita kepada kebenaran yang agung. Kesaksian yang hidup pun juga membawa kita kepada kebenaran yang agung. Lihat firman ayat 14. Firman itu menjadi manusia dan hidup dalam kalangan kita. Kita telah melihat kemuliaannya sebagai anak tunggal yang datang daripada Bapa, penuh dengan kasih karunia dan kebenaran. Ini adalah kebenaran yang agung. Kalau hari ini, pinjam sekejap, saya buang handphone Shima ini ke atas langit, apa yang dia akan berlaku? Dia akan jatuh dan dia tetap akan jatuh. Sebab ini mungkin iPhone, mungkin dia tidak pecah ya. Tapi dia tetap jatuh. Sebab daya graviti. Ini adalah kebenaran. Tahu tak? Ayat 14 ini adalah kebenaran yang agung. Sebab apa? Firman itu menjadi manusia, yaitu Yesus.
masa itu Yesus adalah 100% manusia. Dan oleh kerana kamu dan saya adalah 100% manusia, kita hidup, kita makan, tidur di dunia ini. Sebab we are 100% manusia. Yesus 100% manusia. Dan sebab itu dia hidup dalam kalangan mereka itu. Jadi saudara saya seiman. Pada hari ini, Yesus adalah 100% Tuhan, tapi 0% manusia. Dan sebab ini, Yesus tetap hidup di kalangan kita. Ada amin? Bila Yesus lahir, 100% manusia. Selepas itu, dia menjadi 100% manusia dan 100% Tuhan juga. Hari ini, Yesus 100% Tuhan, 0% manusia. Kau tahu, saudara-saudara seiman, Yesus hidup di kalangan kita ini kebenaran yang agung. Kau tahu, dua sahabat yang baik, mereka duduk dengan dekat. Katakan dua sahabat yang baik ini duduk dengan dekat. Sangat dekat. Kau tahu Yesus lagi dekat daripada mereka. Kau tahu kenapa? Sebab betapa dekat mereka masih ada jarak. Masih ada jarak ya? Dengar, saudara-saudara seiman. Dengar ya. Sepasang suami isteri yang tidur di atas katil. Mereka itu dekat. Cukup dekat. Tetapi Yesus lagi dekat. Sebab suami isteri itu masih ada jarak. Seperti dua kawan ini yang masih ada jarak di tengah-tengah mereka. Tapi Yesus lagi dekat. Sebab apa? Sebab saat kita menerima Yesus, Yesus masih ingat 100% Tuhan, 0% manusia. Roh Dia hidup di dalam kita. Yesus dan manusia tidak ada jarak sudah. Dengan kita tidak ada jarak sudah. Suami isteri masih ada jarak. Ibu bapa dan anak ada jarak. Betapa kamu memeluk anak kamu, ingat masih ada jaraknya. Tapi Yesus lain. Roh Dia hidup di dalam kita. Tidak ada jarak. Boleh faham? Wow. Wow. Sebaik pun kawan kau dengan kamu, dia adalah kawan yang biasa. Tetapi Yesus adalah kawan yang luar biasa sebab Dia tinggal di dalam kita. Lihatlah firman yang terakhir pada hari ini. Saya sangat suka dengan firman ini. Sesungguhnya seorang anak telah lahir bagi kita, seorang putera telah dikurniakan bagi kita. Di atas bahunya, apa itu? Di atas bahunya tambuk pemerintahan, lambang pemerintahan. Dan namanya akan disebut Penasihat Ajaib, Allah Perkasa, Bapa Kekal, Raja Damai. Kau tahu bahawa Yesus ini lambang pemerintahan, tambuk pemerintahan. Dan sebab pemerintahan ini diletakkan di atas bahu. Dan sebab ini telah mencukupkan Yesus diberikan atau mendapatkan nama-nama panggilan yang kita baca ini. Penasihat Ajaib, Allah Perkasa, Bapa Kekal dan Raja Damai. Saudara-saudara seiman, suka tak suka, bahu ibu bapa kita tidak cukup. Bahu suami, bahu isteri
bahu best friend, bahu girlfriend, boyfriend, tidak cukup. Bukan kerana size, tetapi kerana kapasiti mereka tahan. Tapi bahu Yesus lain pula. Tampuk pemerintahan. Dengar ini saudara-saudara seiman. Bahu Yesus itu bahu penasihat ajaib, amin. Bahu Yesus bahu Allah perkasa, amin. Bahu Yesus bahu Bapa yang kekal, amin. Bahu Yesus bahu Raja damai. Wow. Saya mahu bahu ini. Karena saudara seiman, selama ini kita memikul beban atas bahu kita. Beban pelajaran, beban kesihatan, beban pekerjaan, beban keluarga, beban apapun. Kau tahu satu kamu tidak dapat pikul, yaitu beban masa depan kita. Kita tidak dapat pikul. Itu sebab kerana masa depan pun kita belum lalui. Walaupun kita boleh jangka, we can expect, anticipate, tapi kita tidak boleh jangka. Masa depan kita pun belum kita lalui. Kedua, masa depan kita sesuatu yang kita tidak dapat pastikan. Dan sebab itu beban masa depan ini kita tidak dapat pikul. Kita tidak dapat pikul. Tapi Yesus boleh pikul. Amin. Yesus boleh memikul masa depan kita. Sebab bahu dia cukup untuk kita semua. Jadi saudara saya seiman, kerana Christmas, kamu dan saya boleh bersandar pada bahu Yesus. Bahu penasihat ajaib. Bahu Allah perkasa. Bahu Bapa yang kekal. Bahu Raja damai. Amen. Saudara seiman, kamu ada bahu yang ekstra. Amin. Amen. Boleh beritahu saudara seiman di sebelah kamu tak? Kamu ada bahu yang ekstra. Biarlah kamu dan saya menjadi cahaya yang kedua terang di tempat-tempat kita. Seperti bulan selepas matahari. Ada amin? Biarlah terang kita menjadi 100,000 kali berbanding dengan terang-terang yang ada di tempat-tempat kita. Namun, Yesus paling terang. Ada amin? Amin.
Mari kita berdiri bersama-sama jemaat pagi ini. Sebagai satu simbolik bahwa terang telah datang dalam hidup kita. Sebagai satu simbolik bahwa Yesus telah membawa terang dalam hidup kita, karena kegelapan tidak dapat dikuasai oleh terang, dan hanya terang yang boleh menguasai kegelapan. Lilin akan dinyalakan, dan ini adalah salah satu tanda bahwa kita memberitahu pada Tuhan, terima kasih kerana telah membawa terang, telah menjadi terang dalam kehidupan saya. Dan kita akan katakan kepada dunia bahwa saya mahu menjadi terang bagi Yesus. Amin. Glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Nyanyikan glory, glory. Glory, katakan glory, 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 glory bagi Raja kita. Katakan glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, puji. Sekali lagi glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Mari berdoa dengan salah seorang di sebelah kanan ataupun kiri kamu. Saat kita angkatkan lilin, kita berkata, Tuhan, Tuhan, kami bagi glory bagi Engkau, kerana Engkau telah membawa cahaya, Engkau telah membawa terang dalam hidup kami. Dan kami mau terus Engkau menjadi terang dalam hidup kami. Berdoa dengan satu sama lain saat ini, saudara-saudari. Ambil masa ini untuk mengucap syukur, untuk berterima kasih pada Tuhan karena terang yang telah Yesus bawakan bagi kamu dan saya. Berdoa dengan seseorang di sebelah kamu, berdoa dengan satu sama lain. Oh ya Tuhan, Tuhan kami berdoa saat ini karena terlalu besar kasih Engkau Bapa, sehingga Engkau mengutus satu-satunya anak tunggal Engkau bagi kami,
Sehingga hari ini Tuhan kami dapat menikmati terang Engkau. Kami dapat menikmati terang ya Tuhan. Kami berdoa Bapa Tuhan agar terang ini terus menguasai kegelapan dalam hidup kami. Kami berdoa agar terang ini terus memimpin setiap langkah kaki kami dalam kehidupan kami. Saat kami keliru, saat kami kecewa, saat kami tidak tahu kemana kami harus pergi, kami berdoa Bapa Tuhan agar terang Engkau yang menerangi setiap langkah kaki kami, agar Engkau yang memimpin kami ya Bapa, sehingga kami menemukan apa yang Engkau mahu kami lakukan. Bapa, kami berdoa saat ini, di mana Tuhan kami mau berserah kepada Engkau, karena kami mahu menjadi saksi Engkau, membawa terang Engkau kepada dunia ini, agar kegelapan akan dikuasai oleh terang Engkau di dunia ini Bapa. Yang kami Tuhan adalah alat Engkau. Urapi kami, guna pakai kami Bapa dalam tahun yang akan datang, tahun baru 2024. Jadikan hidup kami berbeza. Bukan sekadar kami dipenuhi dengan terang, tetapi kawan-kawan kami, keluarga kami, saudara mara kami juga akan dipenuhi dengan terang Engkau. Tuhan, kerana kami tahu Bapa, Engkau, Roh Engkau telah hidup dalam diri kami. Engkau bersama dengan kami. Engkau yang memperkasakan kami ya Bapa. Kerana Engkau adalah penasihat yang ajaib, Bapa yang kekal, Raja damai. Kami berikan kemuliaan untuk Engkau Bapa. Kerana Engkau adalah Allah yang berdaulat. Engkau Allah yang berkuasa di bumi seperti mana di syurga ya Tuhan. Pagi ini ya Tuhan, kami sekali lagi kami bersorak, kami bersyukur, kami berikan kemuliaan bagi Engkau. Amin. Kami nyanyikan glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Haleluya, puji-Mu. Sekali lagi glory, glory. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Haleluya, puji-Mu. Haleluya, puji-Mu. Katakan haleluya. Haleluya, puji-Mu. Amin. Kemuliaan bagi nama Engkau. Kemuliaan bagi nama Engkau, Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Haleluya. Haleluya. Amin. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Kami berikan kemuliaan bagi Engkau. Berikan sorak-sorai dan tepukan yang gemuruh bagi Raja kita. Amin. Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Haleluya. Amin. Amin. Saudara dan saudari, terima kasih kerana Tuhan telah hadir untuk kita. Tuhan telah menjadikan kita terang, dan bermula hari ini kita adalah terang bagi dunia ini. Amin. Berikan high five yang ada di belakang kamu. High five yang ada di belakang kamu. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Saudara dan saudari, terima kasih kerana bersama dengan kita pagi ini untuk bersama-sama kita merayakan kemenangan bagi dunia, kemenangan bagi umat manusia. Yesus telah lahir bagi kita. Jadi sebentar nanti kita akan ada jamuan, dan kamu boleh bersekutu dengan satu sama lain, dan kamu juga boleh mendorong satu sama lain dengan mungkin berkongsi dengan kesaksian kamu dengan satu sama lain. Dan saya akan pimpin di dalam doa. Bapa di syurga Tuhan, kami angkatkan makanan yang akan kami jamah sebentar lagi dalam tangan Engkau. Berkatilah makanan ini agar memberi kekuatan bagi tubuh badan kami dan mempersiapkan kami untuk melangkah sebagai terang Engkau di dunia ini. Terima kasih Yesus, kami serahkan persekutuan makan kami selepas ini dalam tangan Engkau. Di dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Amin. Dipersilakan untuk menjamu saudara di belakang, dan Tuhan memberkati kamu semua.
Charlie, woo. One, two, three. I can touch you through the phone. Oke, saya mau siapa yang sudah siap makan itu, mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Mari kita join mereka menari bersama. Come on. Siapa tidak menari, saya panggil naik, Kak. Oke, yang anak-anak kecil silakan ke depan, mari kita menari bersama-sama. Persembahan daripada kami. Ada sukacita. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Hai, mari berhimpun dan bersukaria, turut semua ke Betlehem. Marilah pandang Tuhan bala sorga, sembah dan puji